Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa wa qaribuhu Yahya. Mustafa utawi Ki Kubab nerangake Mustafa wa qaribuhu lan kerabate Mustafa Yahya ingkang asma Yahya. Mustafa utawi Mustafa iku waladun anak ghaniyun kang sugih. Lakinahu tetapine Mustafa iku mutawadiun andhap asor sapa Mustafa, adi buntur duweni sopan santun sapa Mustafa. Layataka baru ora gumedhe sapa Mustafa ala ahadin ing atase wong suwiji. Wayuhibbulan seneng sapa Mustafa an yusaida ing yen to mbantu sapa Mustafa al muhtajina ing wong kang butuh. Walasiyama lan apa maneh idza kanu nalikane ana sapa muhtajin ana iku min aqaribihi saking pira-pira kerabate Mustafa. Wadata yaumin lan ing dalem suwijine dina ro'a ningali sapa Mustafa ningali kori bahu ing kerabate Mustafa rupane Yahya. Wa huwa utawi Yahya iku ibnu ammihi anak lanange pamane Mustafa. Yalbasu hale nganggo sapa Yahya nganggo sauban ing klambi utawa dodot mumazzaqon kang suwek. Farraqo mongko mesakake lahu maring Yahya apa qalbuhu atine Mustafa. Wa dhahabalan budalan sapa Mustafa musri'an hale cepet ila manzilihi maring omahe Mustafa. Wa khadalan ngalap sapa Mustafa minhu saking omah ngalap sauban ing klambi utawa ing dodot jadi dan kang anyar. Fasalamahu mongko nyerahake sapa Mustafa ing saub ilayadihi maring tangane Yahya qailan hale wong kang ngucap tafadhol monggo ya ibna ammi he anak lanange paman ingsun al mahbuba kang den demeni. Iqbal nrimo sapa sira mini saking ingsun hadiyatan ing hadiah. Faqabilaha mongko nrimo sapa Yahya ing hadiah. Wa ainahu hale utawi mripat lorone Yahya iku mablu atani den kebai bidumu kelawan eluh farohan krono bungah wasururon lan seneng wasyakarahu lan syukur sapa Yahya ing Mustafa kafiron kelawan akeh ala ihsanihi ing atase kebagusane Mustafa. Lama alima semangsane weruh sapa walidul Mustafa wong tuane Mustafa waruh bihadhil qissati kelawan ikilah cerita sura mongko bungah sapa walid minhu saking Mustafa ghayatas sururi kelawan kathok-kathoke bungah ala musaadatihi ing atase oleh nulungi sapa Mustafa liqori bihi maring kerabate Mustafa. Wa madahahu lan ngalem sapa walid ing Mustafa ala husni akhlaqihi ing atase baguse budi pekertine Mustafa. Alhamdulillah kita sampun mlebet wonten bab ingkang kaping 2 dosa. Teng mriki nyontohaken lare-lare ingkang teng mriku sae kalian kerabate.
Mriki ugi tasih enten sambung paute kalian bab ingkang diwingi nggih teng mriku bab ingkang bungahaken tiyang sepah niki nggih ugi salah setunggalipun penggawe ingkang teng mriku saged bungahaken atinipun tiyang sepah ngoten. Teng mriki dipun contohaken kalian tiyang kalih niku asmanipun Mustofa kalian Yahya. Iki cerita mengke saged damel rujukan mbok bilih wonten kejadian ngeten iki mbok bilih adewe niku tiyang goni kados dene Mustofa iku saged dipun terapaken ngoten. Mustofa wa qaribuhu Yahya. Bab menerangkan tentang anak yang bernama Mustofa dan kerabatnya yang bernama Yahya. Mustofa waladun ghaniyun lakinnahu mutawadiun adibun. Di sini contohnya adalah Mustofa itu adalah anak orang kaya, tapi dia mempunyai andap asor dan sopan santun. Anake wong sugih ya duwe andap asor, duwe sopan santun. Layatakabaru ala ahadin. Mustofa itu adalah anak yang tidak sombong terhadap siapapun. Wa yuhibbu ayyusa'idal mustajina. Kemudian Mustofa itu punya kebiasaan suka membantu terhadap orang yang membutuhkan. Walasiyama idza kanu min aqaribihi. Apalagi yang membutuhkan tersebut itu adalah salah satu daripada kerabat-kerabatnya. Jadi Mustofa itu adalah terkenal anak yang suka membantu terhadap orang yang membutuhkan, apalagi yang membutuhkan di situ kerabat-kerabatnya. Itu dia lebih menyukai. Wadata yaumin ro'a Mustofa qaribahu Yahya. Pada suatu hari Mustofa itu melihat kerabatnya Yahya. Wahwa ibnu ammihi yalbasu thauban mumazzaqon. Yahya itu adalah anak laki-laki dari pamannya. Dan dia melihat Yahya sedang menggunakan pakaian yang robek ataupun baju yang robek. Bahasa Jawa ya nganggo klambi suwek. Faraqallahu qalbuhu. Karena melihat itu, kemudian hatinya Yahya itu tergugah pun melas jero bahasa Jawa. Bahasa Indonesia yo kasihan. Kemudian Mustofa itu kasihan. Karena kasihan, wadhaba musli'an ilal manzilihi. Kemudian Mustofa cepat-cepat pulang ke rumah. Wa akhadha minhu sauban jadidan, dan mengambil pakaian yang baru. Fasalamahu ila yadihi qailan. Kemudian dia menyerahkan pakaian yang baru diambil dari rumah tadi terhadap tangan Yahya. Tafadhol ya ibna amil mahbub. Bahasa Jawa, monggo anak pamanku yang saya sukai. Iqbal minni hadiyatan, terimalah ini hadiah dari saya. Itu kata Mustofa. Faqabilaha wa ainahu mamlu atani bidumu'i farohan wa sururon. Kemudian Yahya menerimanya dengan kedua matanya di situ mengalirkan air mata, nangis krono seneng lan bungah cara dhewe ngono, trenyuh lah, terharu. Wasyakarahu katsiron ala ihsanihi, dan dia juga bersyukur, berterima kasih kepada Mustofa dengan kebaikan-kebaikan yang telah dilakukannya. Setelah itu, lama alima walidul Mustofa, pada saat ayahnya Mustofa itu mengetahui bihadil kisoti, mengetahui cerita-cerita ini, cerita bahwa Mustofa itu memberikan pakaian kepak terhadap Yahya karena Yahya menggunakan pakaian yang robek. Suram ini ghayata sururi. Kemudian ayah itu sangat senang, sangat bahagia dengan bahagia sekali. Ala musa'adatihi liqoribihi. Dia sangat bahagia karena anaknya Mustofa itu telah menolong kerabatnya Yahya. Wa madahu ala husni akhlaqihi, dan ayahnya tersebut memuji terhadap Mustofa karena telah memiliki budi pekerti yang bagus. Di sini
ada sambung pautnya dengan perkara yang kemarin, itu salah satunya seperti ini. Jadi kalau kita itu bagus terhadap saudara-saudara kita, secara otomatis orang tua kita itu bahagia. Contohnya seperti ini, Mustafa ini bagus terhadap Yahya, secara otomatis orang tuanya Mustafa juga bahagia. Nah, untuk membuat bahagia hati orang tua kita itu, kita tidak harus memberi apapun terhadap orang tua kita. Tidak harus melakukan sesuatu yang ditujukan kepada orang tua kita. Itu bukan. Tapi melakukan sesuatu yang sekiranya di situ dampaknya positif terhadap saudara-saudara kita, terhadap kerabat-kerabat kita, itu juga salah satu jalan untuk membuat hati orang tua kita itu bahagia. Contohnya seperti ini, Mustafa ini kan tidak ada sangkut pautnya ketika kita lihat secara logika. Dia itu tidak ada sangkut pautnya dengan orang tua. Tapi begitu dia melihat Yahya itu menggunakan baju yang robek, kemudian hatinya itu terketuk dan mempunyai rasa belas kasihan, kemudian pulang mengambil baju yang baru diberikan kepada Yahya. Itu seolah-olah kalau kita lihat secara sosialnya saja, itu hubungannya Mustafa dengan Yahya, karena Mustafa kasihan memberikan baju Yahya. Tapi di situ ada makna yang tersimpan. Setelah kisah itu ataupun cerita itu diketahui oleh orang tuanya, ternyata orang tuanya sangat bahagia. Jadi secara tidak langsung ketika kita itu melakukan perkara yang baik, perkara yang bagus terhadap siapapun, orang tua kita yang mendengarkan itu juga bahagia. Secara tidak langsung kita sudah membuat hati orang tua kita bahagia. Itu salah satunya ketika kita sudah membuat hati orang tua kita bahagia, insya Allah kita akan mendapatkan ridho daripada orang tua. Amin amin ya rabbal alamin. Kemawon muga-muga kita sedaya pinaringan sifat kados Mustafa ingkang sampun dipun contohaken wonten kitab niki, dipun paringi goni wa sugih lan mriku nggih gadah tata krama lan boten sombong, remen bantu kalian tiang-tiang ingkang butuhaken. Amin ya rabbal alamin. Kintenipun ngoten kemawon, saking kawula kata lepatipun nyuwun agung pangapunten. Kita sambung untuk wedal. Wallahu a'lam bishawab. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.